Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Эмелсем пурте паха мар. Йӗркене тивӗҫтерме медицина хатӗрӗсене те сутаҫҫӗ. Саккуна пӑсакансемпе кӗрешекенсем ларӑва пухӑнчӗҫ. Наци эрешӗ Чӑваш Ен культури палӑрать. Раҫҫей курав форумра Вӗрентӳ министерстви старт илчӗ. Тӗп страница хӑмӑр, ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен кӑвак, муниципалитетсен симӗс тӗслӗ. Чӑваш Республикинчи влаҫ органӗсен официаллӑ порталне ҫӗнетнӗ. Тӳлев урӑхланать. Пӗтӗмӗшле 2024-мӗш ҫулта Чӑваш Республикипе коммуналлӑ пулӑшушӑн хаксем 13 процентран ытла ӳсмелле мар. Кӑҫал пушарта 66 ҫын вилнӗ, вӗсенчен пӗри – ача. Халӑх нумай пухӑнакан вырӑнта ҫулӑм алхасасран асӑрхануллӑ пулмалла. Пӗрлехи информаци кунӗнчи тӗп ыйтусем ҫаксемпе ҫыхӑнчӗҫ. Кашни уйӑхрах вӗрипе сивӗ шывшӑн, ҫӳп-ҫап кӑларса пӑрахнӑшӑн тата ытти коммуналлӑ пулӑшушӑн енчӗке ҫӳхетмелле. 2022 ҫулти раштавӑн пӗрремӗшӗнчен вара ку тарифсене индексацилемен. Ҫитес ҫул хаксем урӑхланаҫҫӗ. Юнашар республикӑсемпе танлаштарсан пирӗн республикӑра тарифсем пӗчӗкрех. Тарифсем, коммуналлӑ тарифсем ҫулталӑк ытла хӑпарман пӗр вырӑнта тӑнӑ. Тепӗр ҫул утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 2024 ҫулта тарифсем 9% ытларах хӑпараҫҫӗ. Тарифсем мӗншӗн хӑпараҫҫӗ тарифсем? Пӗтӗм тавар хакӗ хӑпарать, энергетический ресурссем хӑпараҫҫӗ, ҫавӑнпа та коммуналлӑ тарифсем хӑпараҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа хулара пурӑнакансем электричествӑшӑн 4 тенкӗ те 41 пус тӳлемелле пулӗ. Ялта пурӑнакансен вара ҫутӑшӑн 3 тенкӗ те 9 пус кӑларса хумалла. Кӑвак ҫулӑмшӑн 10 процент ытларах енчӗке ҫӳхетмелле пулать. Пӗр кублометршӑн 7 тенкӗ те 42 пус тухать. Ҫӳп-ҫап кӑларса пӑрахнишӗн хак 2023-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗпе танлаштарсан пӗрре тулли те 2,1 процент чухлӗ чакать. Хулара пурӑнакансем пӗр ҫыншӑн 71 тенкӗ те 81 пус кӑларса памалла пулӗ. Ялтисен вара 57 тенкӗ те 23 пус. Палӑртса хӑвармалла, Чӑваш Енре каяша тухса пӑрахнишӗн тӳлемелли хак Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи пӗчӗкки. Енчен те ҫемьен коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлеме тупӑшӑн 22 проценчӗнчен ытларах каять пулсан, вӑл ҫак тӑкака саплаштарма пултарать. Ӑна илме пурӑнакан вырӑнти социаллӑ хӳтӗлев органӗсене ҫитмелле. Умра Ҫӗнӗ ҫул тата Раштав уявӗсем. Канмалли кунсенче ҫулӑмпа асӑрхануллӑ пулмалли пирки те чарӑнса тӑчӗҫ пухӑннисем. Алина Сусметова, Надежда Морозова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кашни кунах ҫын лавккана кӗрет. Чирлесен вара аптекӑна утать. Сентресенче выртакан тавар пахалӑхӗ пирки сайра хутра шутлать. Шел пулин те унта йӗркене тивӗҫтерейменнисем те пур. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикинче ултавлӑ е саккунсӑр сутакан апат-ҫимӗҫе тата ытти япалана тупса палӑртас тесе чылай тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑна пурнӑҫлама ятарлӑ комисси ӗҫлет, тӗрӗслевсене тухса ҫӳрет. Чылай чух хамӑра япӑх туйсан аптекӑна кӗрсе ҫӑлӑнӑҫ шыратпӑр. Шел пулин те эмелсем те пурте паха мар. Йӗркене тивӗҫтермен медицина хатӗрӗсене те сутаҫҫӗ. Кӑҫал 16 пин те 256 эмеле, 590 медицина хатӗрне тупса вӗсене ҫынсем патне илсе ҫитерме чарнӑ. Сутма ирӗк паракан хутсӑр ӗҫлекен 18 аптекӑна палӑртнӑ. Апат-ҫимӗҫ лавккисене те тимлӗхре тытаҫҫӗ. Мари Республикинчен тата Курск облаҫӗнчен килекен таварсем хушшинче ултавлисене тупнӑ. Кӑҫалхи 11 уйӑхра саккуна пӑсса сутнӑ 420 литр хаяр шӗвеке сарӑлма паман. 19 пин ытла пирус пачки те сӗрӗм кӑларма юратакансем патне ҫитмен. Анастасия Сидорова, Павел Иритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Республикӑра ресурссемпе сайтсене терроризма тата экстремизма хирӗҫлекен информаципе тултарас, ҫамрӑксен тата урӑх ҫӗршыва ӗҫлеме ҫӳрекенсен тавралӑхӗнче профилактика ирттерессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 2023-мӗш ҫулта терроризмпа кӗрешекен комисси палӑртнӑ мероприятисене туллин пурнӑҫланӑ. Кун ҫинчен Чӑваш Республикинчи террора хирӗҫ кӗрешекен комиссипе оперативлӑ штабӑн пӗрлехи ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Ларура Чӑваш Енри террора хирӗҫ кӗрешекен комиссийӗн муниципалитетсенчи уйрӑмсен ӗҫӗ-хӗлӗн пӗтӗмлетӗвӗсене сӳтсе яврӗҫ. 2024-мӗш ҫулта пурнӑҫламалли тӗллевсене ҫирӗплетрӗҫ. Комисси кӑҫал тумалли ӗҫсене палӑртнӑ вӑхӑтра тата туллин пурнӑҫланӑ. Канашлура Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн суйлавне хатӗрленнӗ тата ирттернӗ чухне хӑрушсӑрлӑхпа тата терроризма хирӗҫ кӗрешмелли йӗркесемпе тивӗҫтермелли хушма мелсене те тишкерчӗҫ. Тӗл пулӑва пӗтӗмлетнӗ май муниципаллӑ округ ертӳҫисене хушу пачӗҫ. Вӗсен терроризм идеологине хирӗҫ пыракан ӗҫе тишкерсе тухмалла тата террор йӗркелеме пултаракан, халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсене пӑхса тухмалла, вӗсене ятарлӑ списока кӗртмелле. Юлия Адюкова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 2023-мӗш ҫулта Чӑваш Ене пӗр миллиона яхӑн турист килсе курнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 6 процент нумайрах. Кӑҫал хуласен мастер-планӗсене йӗркелессипе пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ, туристсен индустри аталанӑвӗн проектне хатӗрленӗ. Ҫак тата ытти кӑтартупа пӗтӗмлетӗве Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикинчи туризма аталантарассипе координаци канашӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Кӑҫал 9 уйӑхра Чӑваш Енри йышпа вырнаҫмалли ҫуртсенче 1 миллион ытла ҫын ҫӗр каҫнӑ. Хӗвеллӗ региона шыв хумӗпе киленсе кимӗ караппа килме кӑмӑл тунисен шучӗ 91 пинрен те каҫнӑ. 2020-мӗш ҫулхипе танлаштарсан ку виҫӗ хут чылайрах. 2023-мӗш ҫулта республика туризмне аталантаракан стратеги проектне хатӗрленӗ. Регионсем хушшинче Аслӑ Атӑлҫи ҫулӗ наци маршрутне ҫирӗплетнӗ. Кану кунӗн турне хута янӑ. Ача-пӑча туризмӗпе 8 пин хастара ҫул ҫӳреве янӑ. Ларура 2035-мӗш ҫулчченхи Чӑваш Республикин туризм аталанӑвӗн стратегийӗн проектне пӑхса тухрӗҫ. Ӑна 2024-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗччен йышӑнмалла. Документра пӗтӗм муниципалитета пӗрлештерекен виҫӗ туристпа рекреаци зонине палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех Сӗнтӗрвӑрри, Улатӑр хулисен мастер-планӗсемпе тата Ҫӗрпӳ, Куславкка, Пӑрачкав салин туристсен пӗрлехи стратегийӗпе паллаштарнӑ. 2024 ҫулччен Ҫӗрпӳ хулине туристсен вӑй-хӑвачӗ енчен пӑхса тухса мастер-план валли хак пама тата Раҫҫейри экономика аталанӑвӗн министерствин субсиди конкурсӗнче хутшӑнма тӗллев лартнӑ. М-12 трассӑна уҫнӑранпа Чӑваш Ен пысӑк хуласенче пурӑнакансемшӗн тата ҫывӑхрах пулса тӑчӗ. Халӗ автотуризм та лайӑх аталанать, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ, пысӑк пӗрлешӳсене ҫитсе кураҫҫӗ. Тӗп хуламӑрта Индонези Республикин ушкӑнӗ хӑнара. Вӗсем хӗвеллӗ Чӑваш Енпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусене ҫирӗплетме палӑртаҫҫӗ. Индонези Республикин Раҫҫейри посолӗ Жозе Тавареш ертсе пыракан ӗҫлӗ ушкӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ салтаксене чыс турӗ. Вӗсем Ҫӗнтерӳ паркӗнче вырнаҫнӑ палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Чӑваш Енӗн партнерӗсен йышӗнче тавар кӳрсе килессипе Индонези 27-мӗш вырӑн йышӑнать. Унта ӑсатассипе вара 33-мӗш. Икӗ республика тачӑ ҫыхӑнура. Релематика предприятийӗ хӑнасемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Жозе Тавареш палӑртнӑ тӑрӑх, Индонезинче ҫут ҫанталӑк лӑпкӑ марлӑхне пула электричество ҫыхӑнӑвӗсем татӑлаҫҫӗ. Ун пекки ан пултӑр тесе паха та шанчӑклӑ оборудовани кирлӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене кунти опыт кӑсӑклӑ пулнине, малашне те асӑннӑ предприятипе ҫыхӑнусене татасшӑн маррине палӑртрӗҫ. Экропӗрлешӳ энергине перекетлекен технологипе тата ӑна тума май паракан хатӗрсемпе паллаштарчӗ. Хӑнасене кунта кӑларакан япаласен пахалӑхне ҫирӗп пӑхса тӑни савӑнтарчӗ. Пирӗн Индонезине кирлӗ хатӗрсем пур. Эпир ытти ҫӗршывра хатӗрлемен оборудовани кӑларатпӑр. Малашне пӗрле ӗҫлессе шанатӑп. Тен, сӑмах пӗрле тӑвас предприяти пирки те пырать, палӑртрӗҫ унта тӑрӑшакансем. Анастасия Сидорова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Индонези культурипе ҫывӑхрах паллашас килет-и? Апла пулсан Шупашкарта уҫӑлнӑ икӗ ҫӗршыв йӑласене упраса курава васкӑр. Ӑна уҫнӑ ҫӗре Индонези Республикин Раҫҫейри элчи Жозе Тавареш хутшӑнчӗ. Индонези хӑнисене чӑваш юрри-ташшипе кӗтсе илчӗҫ. Пурте кӑмӑллӑ, хавхалануллӑн алӑ ҫупаҫҫӗ. Раҫҫейри тата Индонези Республикин ӳнер ҫыннисене мӗн пӗрлештерет-ши? Илеме ӗҫ ҫинче кӑтартнӑ чух пӗр пекех туяҫҫӗ-ши? Ҫак ыйтусен хуравне тупма пулатех кунта. Ҫав ӳнерҫӗсен никӗсӗнче. Индонези ӳнерҫисенче, пирӗн ӳнерҫӗсенче никӗсӗнче юрату. Пурнӑҫа юратни, халӑха юратни, Турра юратни, ҫут ҫанталӑка юратни. Юратусӑр ним те пулса иртмест. Асӑннӑ курав ытти хулана та ҫитет. Шупашкарти ӳнер тӗнчине вара Виталий Петровӑн, Георгий Фомиряковӑн, Алексей Николаевӑн, Анна Бубновӑн, Ирина Федоровӑн тата «Паха тӗрӗ» пӗрлешӳн ӗҫӗсем пуянлатаҫҫӗ. Индонези халӑхӗ пусма ҫинче алӑпа ӳкерессипе те, йывӑҫпа ӗҫлессипе те паллӑ. Вӗсем чӑнах та вӗсем йывӑҫпа ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ, ӑна вӗсем йывӑҫне туяҫҫӗ. А вӗсен инструменчӗсем питӗ-питӗ сахал. Унта йывӑҫ мӑлатук, резец, ну тата можно та шкурка пекки. Ҫав енчен вӗсем мастерсем питӗ ҫӳлти шайра мастерсем. Курав 2024-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн 7-мӗшӗччен Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ӗҫлет. Анастасия Сидорова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Раҫҫей курав форум ҫӗршыв ҫитӗнӗвӗсемпе малаллах кӑтартса пырать. Чӑваш Ен стенчӗ час-час ылмашӑнать. Тӗрлӗ министерство хӑйӗн ҫитӗнӗвӗпе паллаштарать. Ку эрнере вӗрентӳ министерстви старт илчӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Чӑваш Республикин стенчӗ урӑхланчӗ. 6 метрлӑ тухьяна халӗ тӗрлӗ тӗслӗ ҫутатакан ярӑм илемлетет. Кунтах капӑр чӑрӑшсем. Куракансен кӑмӑлӗ ҫӗкленӳллӗ пулни палӑрать. Ҫӗнӗ ҫул парни вара килекенсен чунне тата та хӑпартлантарать. Елочка приготовила подарки для вас, чувашские. Вот, а здесь нужно выбрать задание. Назовите один из самых важных национальных праздников чувашского народа, посвященный окончанию весенних полевых работ. А какой? Агадуй. Да. Агадуй называется, да. Все, да, вот сюда мне пока давай. Давай. А вы здесь выбирайте, пожалуйста, Боже мой, спасибо. Чӑваш Енӗн стенчӗн теми те улшӑнчӗ. Кунта халӗ пӗтӗмпех вӗрентӳпе ҫыхӑнтарнӑ. Хушма пӗлӳ парасси ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Пирӗн республикӑри вӗрентӳ системи яланах ҫӳллӗ шайра пулнӑ. Мӗншӗн тесен ытти, ытти регионсемпе танлаштарсан, мӗншӗн тесен тӗрлӗ-тӗрлӗ рейтингсенче, тӗрлӗ-тӗрлӗ, сӑмахран, мониторингсенче пирӗн, калӑпӑр, пирӗн хамӑрӑн показательсем, республикӑри вӗрентӳ системин показателӗсем яланах вӗсем, ну, 10 регионсем хушшинче е 15 регион хушшинчи ҫакӑн пек мӗнсем, калӑпӑр, ҫитӗнӳсем туни ҫинчен калакан лайӑх результатсем пур. Лапамра тӳрех темиҫе ӑсталӑх лаҫҫи ӗҫлет. Пур ҫӗрте те наци эрешӗ, Чӑваш Ен культури палӑрать. Кунта ӗнтӗ сӑмахран тӗрӗ тӗрлеме вӗрентеҫҫӗ пирӗн педагогсем, кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ пуканесем тӑваҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫакӑн пек ҫынсене кӑсӑклӑ пултӑр тесе, вот ҫакӑнта иртсе ҫӳрекен ҫынсене кӑсӑклӑ пултӑр тесе эпир вӗсене валли ҫакӑн пек парнесем хатӗрлетпӗр, тӗрлӗрен калӑпӑр ӗҫсем тума сӗнетпӗр ҫак хамӑрӑн экспозицинче. Ку выставкӑра эпир паян мастер-классем тӑватпӑр. Ачасем унта елочные игрушкӑсем тӑваҫҫӗ. Унтан вӗсем вара Хӗл Мучине кӗтсе илмешкӗн елка ҫине ҫакаҫҫӗ, вӗсен желанисене ҫырса хӑйсен ыйтӑвӗсене паллаштарма пултараҫҫӗ. Вӗсем киле илсе каяҫҫӗ, унта вӗсем ӳкереҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, штампсемпе пӗрле утаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен сахал вӑхӑт, ҫавӑнпа эпир ҫак мастер-классенче штампсем использовать тӑватпӑр. Халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче ҫитес эрнесенче республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан виҫӗ ҫуртра пӗлӳ илекенсем сесси те йӗркелӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта паллӑ ҫынсемпе уҫӑ калаҫусем те иртеҫҫӗ. Хальхинче ҫамрӑксем Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутатне Алла Салаевӑна тата Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрне Дмитрий Захарова ыйтусем пама пултарчӗҫ. Вӗрентӳ министерствин ӗҫ-хӗлӗпе паллаштаракан курав виҫӗ эрне ӗҫлет. Унти ӑсталӑх лаҫҫисене кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗчченех хутшӑнма пулать. Алина Сусметова, Анна Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Республикинчи влаҫ органӗсен официаллӑ порталне ҫӗнетнӗ. Халӗ унта тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлама май пур. Сӑмахран, ҫынсене видеопа ҫыхӑнса йышӑнма пулать. Чи малтанах порталӑн дизайнӗ улшӑнчӗ, пӗлтерет Чӑваш Республикин цифра министерстви. Халӗ администратор тӗрлӗ тӗс суйлама пултарать. Порталӑн тӗп страници хӑмӑр, ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен кӑвак, муниципалитетсен симӗс тӗслӗ пулать. Сайтӑн ҫӗнетнӗ тӗслӗхӗпе кӗсье телефонӗсенче те усӑ курма пулать. Эппин, ресурса кирлӗ вӑхӑтра кирек хӑш вырӑнта та кӗреен. Чӑваш Республикинчи влаҫ органӗсен официаллӑ порталӗнче хыпар пӗлме шалти шырав тытӑмне йӗркеленӗ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – тӳре-шарасем ҫынсене инҫет мелӗпе йышӑнаяҫҫӗ. Ҫакна тума видеоконференци йӗркелени пулӑшмалла. Ҫӗнетнӗ официаллӑ портал ҫитес вӑхӑтра ӗҫлесе каймалла. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.